Some of the research that I think is most interesting and actually most optimistic is the research on meditation and the brain. But basically, positive and negative emotions look different in the brain. So when they did a study on meditators, they brought in this Tibetan Lama, and what they found is that his left to right ratio was much higher than any of the other 175 subjects they brought into the laboratory. Or did the tens of thousands of hours that he had dedicated to this practice actually have an impact? So they did the gold standard, which is a randomized controlled trial. They took 41 biotechnology employees who had never meditated. They randomly assigned them into a mindfulness group taught by John Kabat-Zinn, or a waitlist group, and then they looked, is there change in the activity of the brain? And what they found is that 4 months later, there was significant differences in this left to right ratio, where they had much greater activity in left to right with greater positive emotions, vitality. Happiness can be trained because the very structure of our brain can be modified. So what he's talking about here is neuroplasticity. Our repeated experiences shape our brain. Does this remind you of anything? Right? It's exactly what this monk told me. What we practice becomes stronger. Everything that we practice, every single moment matters. พอเอางานวิจัยมาจับแล้วเรารู้อะไรบ้างถ้าจะสรุปคร่าวๆนะฮะสิ่งที่ยืนยันได้ตอนนี้ก็คือการฝึกสติทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สมองอย่างน้อย 2-3 อย่างด้วยกันครับอย่างแรกคือเมื่อฝึกสติอย่างต่อเนื่องสมองส่วนอะมิกดาลานะครับซึ่งทำงานเกี่ยวกับอารมณ์ที่รุนแรงเช่นความกลัวจะทำงานน้อยลงและเนื้อสมองที่เรียกว่า gray matter ในส่วนนี้นะครับก็จะลดน้อยลงด้วยครับสำหรับสมองส่วนฮิปโปแคมปัสนะครับที่เกี่ยวกับการเรียนรู้และความจำการฝึกสติจะทำให้สมองส่วนนี้แอคทีฟขึ้นรวมทั้งมีเนื้อสมองหรือ gray matter หนาแน่นขึ้นอย่างชัดเจนและสุดท้ายคือส่วน prefrontal cortex นะครับซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับความฉลาดในการตัดสินใจและการควบคุมอารมณ์สมองส่วนนี้นะครับก็จะแอคทีฟมากขึ้นในคนที่ฝึกสติด้วยเช่นกันครับ The Buddha, as you know, taught that suffering arises due to causes and it passes away due to causes. So the question then becomes, where are those causes to be found? Most of the causes, I think, are found in the mind. You can see pictures even of the brain changing. When people, for example, meditate or tune into their bodies or practice loving kindness or focus on the positive, all of those things change the brain. Very interesting. Well, one, when people understand that what the Buddha was teaching is really true in the brain, it really helps to have some conviction that the teachings are true and that practice works. Practice bears fruit. Practice changes the brain. You know, when we have that deep inside ourselves, we are much more willing to practice. Thank you, Buddha, for explaining how nature works in a way that is completely consistent with what modern science shows. ภาวะซึมเศร้าหรือภาวะวิตกกังวลเนี่ยเกิดจากกระบวนการคิดนักจิตวิทยาเนี่ยเชื่อว่าการที่เราฝึกการอยู่กับภาวะปัจจุบันขณะโดยไม่เข้าไปตัดสินเนี่ยจะเป็นการพัฒนาทัศนคติของการยอมรับเพื่อที่จะลดซึมเศร้ากับวิตกกังวลจุดมุ่งหมายของการฝึกสติของที่พระพุทธเจ้าพยายามสั่งสอนเราเนี่ยก็คือการมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาและสติเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการที่เราจะใช้ในการทำความเข้าใจโลกสมองของเราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีความวิตกกังวลเรารู้ว่าอะไรคืออะไรเวลาเราตระหนักรู้แล้วว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่เราเท่าทันความคิดของตัวเองความกังวลเนี่ยก็จะเกิดขึ้นน้อยลงสมองก็จะทำงานน้อยลงถามว่าถ้าเกิดฝึกสติแบบต่อเนื่องนะครับมีผลกับสมองอย่างไรบอกได้เลยว่างานวิจัยนี้ค่อนข้างชัดว่ามันช่วยเปลี่ยนโครงสร้างสมองได้ถ้าฝึกในปริมาณที่เหมาะสมและในระยะเวลาที่ต่อเนื่องกันพอสมควรเราพบว่าตัวเปลือกสมองนะครับมันมีความหนาเพิ่มขึ้นในหลายบริเวณนะครับแล้วตรงนี้เราเชื่อว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องของการทำงานที่ดีขึ้นรวมถึงน่าจะช่วยป้องกันพวกความเสื่อมอ่อนวัยของสมองได้ด้วย